mametse Mohaladito FM, motswalle wa hao wa ka dinako tsohle. Ha lena lentswe le kena le o bolela ditaba tse monate, o fumana ditaba tse monate, o utlwa ditaba tsa Freestata, o utlwa hore na ho etsahalang Afrika Borwa ka lena lenaneo le ka lona lentswe lena. Mme ke rata ho tjhofela ke re le letsatsing la kajeno re na le talente e teng ka hare ho Afrika Borwa, re na le talente e teng ka hare ho Freestata. O teng ka kwano ngwana bo rona e leng ntate Tshepo Sebotha, o teng ka kwano, o tla re bolella hore na ke utlwile o nantsa a tshwere morero mong wa hae a kene le senkeng le leng le a ntseng a sebetsana le lona, mme o tla re bolella le hore na hantle o etsa mosebetsi ona sebakeng sa eng. So re na le yena ka kwano teng mahareng a rona, ka kwano teng ka kwano ka diphaputsing tsa kgaso, ka kwano ka mona ka Mohaladito FM, motswalle wa hao wa ka dinako tsohle. Mme ke rata ho tjho ke fela ke re ha nyantse ka mokukutwane mayona ntse a le teng. Ke hlalositse ka re Afrika Borwa e na le talente, mare ka ho kgetheha re bua fela ka hore Free State got talent. Ntate Sebotha, dumela ntate ke o lebohile. Ntate Sebotha, ke rata hore o hlalosetse ba mamedi hore na morero wa hao ko ofeng ka letlapa lena leo sentseng o le phehile. E re ke qala fela ke lebohe sebaka le motsotso ona o mphang ona ntate Mafike, ke lebohe hape le sealemoya sa hao kapa sealemoya sa Mohaladito FM. Ke batla fela ke re ke a leboha haholo ka monyetlo na le mphang ona. Se nka se tshong fela ke hore ke nnete ka lebitso nna ke Tshepo, ka sefane ke Sebotha, ke hlaha kapa ke tswallwa sebakeng sena sa Bloemfontein mona Freestata. Lapeng ha eso ke mane ba re ke Mahlomola, ba tsebang ba re ke sports. Hona jwale tjena seo ke leng busy ka sona, hona jwale tjena ke na le album e tlo tswa haufinyana, e bitswa fela ka hore ke Uthando. Lebaka la hore ke etse album ena na ke elellwa hore hona le ntho tse ngata tse etsahalang lefatsheng ka kwano, mme re fumana hore le lefatshe le re phelang ho lona le lapile mme le lapetse lerato, mme re fumana e le hore bana kapa batho ke nke mohlomong malapeng bakeng tsa batho ba babedi, hobane ha re bua ka lerato tabena e qala hona le mo e qalang teng, e na le base kapa foundation ya yona. Jwale album ena ke yona e ke batlang ho mathisa molaetsa ono wa lerato mono, e le hore ba mamedi ba tla e mamela ba natefelwe, mme e ba nosetse metso ya bona boemong ba lerato. Ke a utlwa ntate, mohlomong momamedi o tla utlwa haufinyana fela pele re tswa ka mona re tla betsa hanyane fela le leng la masenke hore na re ke re utlwe ho etsala. Ntho e kgolo ke hore ngwaneso pele o ya mmino o ile nna ba seyalemoyeng sa mehleng mane mo e leng hore mono le mosebetsi mo le nna mono sa radio BBT. Jwale lerato la mmino le ile la hlaka e hape hobane ke tseba fela ono le Pretty Boy mane seyalemoyeng. Ntate o bua ka ntho tsa kgale kwana se re di lebetse. Ha ke hlile ke beya mohlomong ke nka qalehong nna lerato la pina kapa lerato la mmino le qadile ke sa le monyanyana, ke sa hopola ntate wa ka ona rata mmino haholo. Ntate wa ka ba mo tseba ba re ke Bobi, ba re ke Phatlhane. Jwale yena le mme wa ka e leng Kgwitsimang ka lebitso, ba ne ba rata mmino haholo. Ke hlahetse lapeng le leng hore ho no ratwa mmino, ebile ha ke se ke hola ke hlalefa ke sa hopola ntse ke kena crèche, ne ke sa kgone ho ya crèche ke sa tshwara seyalemoya. Ba ne ba tseba hantle ha ba batla ke ye sekolong ba tlamehile hore hona le seyalemoya tsena FM nyana tsena stereo nyana tsena tse nyanyana tsena, ba ne ba tla dinka ntate kapa whoever tla bankisa crèche, bana ke ausi wa ka kapa ke mme wa ka kapa ke ntate wa ka, ba ne ba tseba hore nke ke be ka ba kaya crèche ho sena seyalemoya boteng ba ka. Ka mantswe a mang tabena e sale o hola ka yona, ke dumela hore ke hlahile ka yona, ke tswetswe ka yona ntho ena, ke hodile ka yona. Jwale tabena ya nna ya hola ya tota ya re ha ntse ke hlalefa. Jwale lapeng mane ho na le space gram ka puo ya Sesotho kapa ke Sexhosa ba re ke gumba. Jwale ke ne ke le DJ mo ya ntate wa ka.
ke bona ke mo DJ ba ka bile ba qala teng he ke ne ke le DJ mono ke bapalla ntate wa ka mmino ene re ha na le baeti ba moshaketse lapeng kwana ene le nna ke ba bapalla matlapana ne ke a tseba kaofela a le mangata ntate na ka tla yo bo di-grade tse tharo fela ne ke tseba hore le senkeng kapa rekotong e nngwe le nngwe eng e bapala eng ka nako e feng ho batla ke bapala mmino o feng jwale lerato la mmino le la qala mono ka hola ka lona ya re ha ke kena sekolo le se phamisang primary school yona ke mane ka Cape Stance hona Bloemfontein ke ha ke qala ke bina mono ka tlasa borupelli ba ntate Mosweu o teng tjena na re bitsa dihwatiti tjena rwala dibrele re qala re bina mmino wa dinoto mono ya hopola na le pine ngwe ne re bina e ne nthabisa haholo ba re ke hukutu ho la leba ya re ha ke tswa mono primary ka ya Lesedi le teng ka fihla mono matsohong a ntate Mojaki le teng ra bina mmino wa dinoto ke a tsamaya jwalo ka ya Lekgulong le hona teng ra nna ra tswella pele o teng ntate Mosweu ba nna ke lebetse bitso la hana le motshonyana tjena a le dimpanyana tjena na he a le kuka me re nna ra tswella pele ka mmino wa dinoto mo o fihlela jwale dikerekeng mona motho o kena dikerekeng o bina mmino dikerekeng hona le pele mona ntse re le primary ke hopola ne re bina clap and tap hona le choir ne ke binela ba re ke ba Kreste ba morena tse ke hopola mono no ke sempa ke lebetse moetapele wa teng ne le mang mare ona dula le strateng sa rona mono ke lebetse bitso la hae ra tswela pele hona le ngwe ke leng ka e jona ke se ke lebetse lebitso la yona mo fela he ke mo mmino ka bana ga dula ka la mmino le qadileng teng jwale taba e kgolo kena boholo ba batho kwano haholo mona Afrika Borwa ka o kgetheha mona Freestata Bloemfontein o tsebala ka mmino mane dikerekeng ke ile ka utla o e tshwaranyana ha o bua ka wena motho mo re one wa worshiper one so motho mo ngana kare o na lebeletse go mohlomong ka be o nkile mothinya wono wa nka tsela ya gospel bonneteng ha o tloa mono batho ba bangata ba ntse ba ka mmino wa gospel ke hopola ha ke qala ke kena dikereke hona le kereke ne ke kena ya baraba modimo ba bona haditsweng ke teng mo ke ne ke bina haholo se ntle le mono ke qadile kerekeng e nngwe ba re ke Arise and Shine ka tloa mono ke qadile he mmino dikerekeng mono Arise and Shine ke hlile ke jole ke se hula ka pele ya gantse ke ya mono ka kena kerekeng e ba reng ke bana baraba modimo ba bona haditsweng ke mo he ke leng ka ipabola teng ka mmino me ka tuma haholo ka worshiping praise and worshiping itse ha ke tswa mono bonnete bo profita bile ba tswa mono ka nnete ntate pitso ya hao e teng e kgolo fela batho ba bangata ha pitso e hlaela jwalo hore ho bonahala go tla ministera batho ba ke ba nahana hore ka nnete ke tlamehile hore ke be moruti fela nna pelong ya ka ha e dula ke ile ka utlwisa hore mona na ke tlamehile hore ke ministere ke buele batho ke atametse batho le modimo kapa ke atametse batho le bona ke ka ho kile ka nka lefapha lena le ka nka qeto hore ha ke tla ho rekota mmino kapa etsa mmino na o rekotuwang ke se ka ba ka etsa gospel fela ke tle boemong ba batho ona le ntse le leng le buang ke Paulo sore re tsamaye le bona fela re se ka ra tshwana le bona wa bona jwale ke mokgwa o ke tsamayang le bona ka teng mme ke bua le bona ka teng hona le e ka re o tla etsa ke ka Bibeleng a ikgotlemo hona le mane mo a reng Paulosi ke bile tsohle ho bohle tlotlisong ya Kriste ka mantswe a mang o hlalosa hore o lekile hore a be tsohle ho atamela batho kapa ka puena ya tlhapi ba ka re ba approacha ka tsela itseng mare he re nka re khutlele moraonyana ke re ntatwa ka o itse o bina mofuta o fi wa mmino o tsebe ba se re buile ka taba ya gospel haholo motho mo le bala jwale o bina eng ha se a sa bine gospel ke mofuta o fi wa mmino o bina okay right mofuta go binang hona jwale tjena ke ba re ke afro pop ba re ke pop afro pop afro jazz jwale ha ke ikwalle ka ga le kotikoti le leng ke be ke ikwalla ka hare mofuta o feng wa mmino ke gona ho etsa fela ke habile hona afro pop afro jazz ke mmino go etsang hona jwale tjena mme ke nnete ke a o rata le batho ba o rata ba o thabela ke ka ho ke matlheng lehlakoreng leo
hore ebile o bonolo le hore molaetsa o fetele batho mofutong ono wa mmino. Jwale lesenkeng lena o na le morero o ikgethileng e se le lemo sa haebe ke hopola hantle o no ntse o mpolella ka ntle ho moya mane re soka re ba on air o no ntse o hlalosa ke lemo sa bobedi ha ese sa boraro o so etsa mmino ona o professional ka tsela hore wa recorda jwale. Ke qadile ho recorda kapa ka 2017 le teng morero e ne se hakalo hore nna ke tlo bina ke record le morero ha ke tlabe ke bule studio lapeng ke hore ho nona le bothata ho na le tsietsi e hlahileng ya hore jwale re na le di-gangsters tse ngata, ho na le gangsters e ngata sebakeng sena tse re phelang ho tsona, mme o fumana hore jwale bana ba bolayana, ba hlekefetsana, ba utswa, ba etsang, mme ka bona ho le molemo hore tjhe ke nnete nke ke be ka ba ka pholosa lefatshe kaofela fela a le mong a nka kgona ho fela ho mo pholosa kapa a kgona hore a tle to the space of safety ka motjha o ke tle bo ko bula ke bona ho tla ba betere haholo. Ke ka ho kileng ka bula studio itse ha ba qala ba tla jwale ba subuhlellana ka mongatanyana studiong ka bona hore e sempa le ho intsha bodutu fela ha hona letho le ba batlang ho le etsa. Ke leka ho ba motivate ba bang ba bang ba utlwa, ba bang ha ba ka ba utlwa, ka qetella se ke le nna ke se ke tsa bana ke kopa ho le bontsha hore nthwena e le tshabang ya kgonahala ke le ka ela tailana e le hore ke qadile ke recorda e le hore just nje to prove a point, ke batla ho ba tataisa, ke ba bontsha hore bona ke bona ka re rona le ipatla mona haufinyana le recorda mmino wa lona o fella ka diphokothong, mmino wa lona o fella ka di-cellphone, mmino wa lona o fella bakgotsing ba lona fela le ka kgona hore le iphedise, le kenya tjhelete, le be le fepe ba lelapa la lona ka mmino. Ke ka hao ke ileng ka qala jwale ke se ke recorda, ka qala ke registera le Samro, ka registera le Risa ya re ha ntse ke shebeletse hore ke tla ntsha letlapa ya ba ka nnete o tsebe ngwaneso re na le ngwana bo rona o teng mane o dula hole diplotong kwana e mong dula mapolasi. Ha o bua ka Samro o bua ka Risa nna le wena mohlomong re ka utlwisisa empaneng o lakatsa ho tseba ke ntwe a re bua ka Samro le Risa ke mafapha ao jwalo ka dibine mo re tlameleng hore re register mmino wa rona teng hore o tsebe ho recognize-wa le hore o kgone ho bapala o fumana sebaka sa hore o bapalwe diyalemoyeng, mme ha o registerile le mafapha ao ho ba bonolo bakeng sa ha hore ha mmino wa hao ntse o bapalwa diyalemoyeng jwalo o kgone ho fumana moropotso, o kgone ho lefellwa bakeng sa mosebetsi wa hao o sebetseng ka thata. Jwale ho bohlokwa haholo hore o register le Samro kapa Risa, Kapaso, Sampra ke mekgatlo e fapaneng jwale hore o tsebe ho fumana di-royalties ba di bitsa ba re ke di-royalties. So batho ba bangata ba bina ba etse mmino ebe ha ba o register, mme ha o kgone le hore o fihlelle dibakeng tse hodimo fona batho ba na le talent fela mmino wa bona ha o hlahe diyalemoyeng, o tla kopana fela le bona ba bina strateng toropong ba rekisa di-CD tsa bona fela ha ba tsebisahale. Okay, re a utlwa ntate, taba e kgolo kena o na le morero wa thekolehelo o lakatsang ho etsa, so ka hona o lakatsa hore bamamedi ba kene le wena le Afrika Borwa ka bophara e tshwarisane le wena jwalo ka o qadile morero o motle wa o thusa bana ka ho etsa mo ba ka recordang teng nakong e fetileng. Jwale o nka mokgahlelo o mong hape o batla ho etsa morero o mong. Ke rata hore o ko qaqisetse bamamedi hore na morero wa hao ka lesenke lena jwalo ka motho a tla mohlomong a le reka kae kapa kae o tla ba tseba o kenya letsoho bakeng sa morero o feng. Okay, jwalo ka ke ile ka hlalosa hore lebitso la album e ke ntshang ba re ke Uthando, mme lebaka e lona hore re spread lerato. Album ena e na le pina tse robedi ho yona mono tse buang ka lerato, mme ke nkile qeto ya hore jwalo ka ha album ena kapa na CD na tla ke rekisa kapa mmino na o rekiswa karolwana e itseng ya lekeno la CD eo le thuse bana. Ke shebile haholo bana ba dikolo fela ho tla tswa fela gona tlhokeho e teng sebakeng seo
ke se elellwang ka nako eo ke efeng fela hona jwale tjenana morero wa ka ke hore ke qale ke kene dikolong. Hona le bana ba tsamayang sebaka se setelele ho ya sekolong, ba tsamaya ka maoto mme ha bana dijo ha bana eng, mme bonyane bo motho a ka kgonang ho thusa ka bona. Ke nkile qeto ya hore mohlomong ha nka ka rekela a le mong kapa ba babedi sekolong, ho tla tswa fela hore na lekeno le kena jwang, dibaesekele hore bana ba kgone ho ya sekolong, ba kgone ho ithuta e tsebo ba batho setjhabeng. Ke yona taba e ke batlang ho etsa, mme hape e nngwe ya dintho ke hore ha modimo a ntumella ebile a mfa diphuka, ke hore le bana ba sa kgoneng hore ba fumane di-uniform ke kgone ho ba etsetsa ka yona le ka lona letlapa lena, ke ba rekele uniform kapa dieta tsa sekolo jwalo. Ke taba tse ntle. Wa tseba o nhopotsa monna e mong, ho the hona le monna ya ileng a tsamaya mane lewatleng mo ho nona le ditlhapi tsena tsa dinaledi, ba di bitsa di-starfish. Di ne di tswetse ka ntle kaofela, ya ba o ntsa di tshwara di akgela ka moo ka metsing. Monna e mong a mmotsa hore na o tla qeta tlhapi tse ngata tje, a re tjhe, tse pedi kapa e le nngwe tse bolokehileng di tla qala di tswala hape ka moo. Mme ya ba taba eno, mme ke rata ho tjho kere o jwalo ka motho ya lightang lebone la hae, ho na le pina e nngwe reng let your little light shine on your corner. So ke ka moo ke tjhong re reng re ka fihlela phethoho re le Afrika Borwa ha re ka fumana batho ba tshwanang le ntate Sebotha. Mme ke rata ho tjho fela ke re ntate, mantswe ha wa o qetela ke a feng ho ba mamedi ba ena tshebeletso e mamelwang ke dimilione tsa batho? Se ke batlang ho se hlalosa fela ke hore ha re tshwaraneng ka matsoho re le ma-Afrika, re beng an example ditjhabeng tse ding, dinaheng tse ding, ha re rataneng, re sebedisane ha mmoho, re phahamisane, re ska ra tshehanang empa re nyollane. Me ka mantswe ana ke batla fela hore ha re tsweleng pele le ho hasa efangeli ena ya lerato, ha re rataneng. Ha o dutse o mametse hona jwale tjena, nka sefapano sa hao. Ke nnete motho e mong le mong ha a hlaha lefatsheng o hlaha a jere mpho, ana hona le nneo a e tshwereng. Nka nneo eo ya hao o e sebedise bakeng sa ho itlhabolla le ho hlabolla batho ba bang, mme morena Modimo a le etse hantle. Ka nnete ntate o opile kgomo le naka. Bamamedi ke rata hore ke re fela ke phutha mehaswana ya ka, mme ke re fela ho lona e tshweu kgotso. Mohala Ditho FM, motswalle wa hao wa ka dinako tsohle.